Calvary thisan lu ahi, chonset nen pen athenna chu Calvary thisan lu ahi. O thisan, thisan lu, van kot eihon peh e, van gam ilhun teng le, ilou chul lou ding chu. Thisan, thisan lu, thisan lu, tia tang lou vala isah diu. Thisan, thisan lu, thisan lu, tia tang lou vala isah diu. O lhang hoi Calvary, miten musit jongle, lhang dang jouse sangin, ken kangailu pen e. O nopna lhang vo mun theng pen, Pathen thisan alonna chu. O nopna lhang vo mun theng pen, Pathen thisan alonna chu. Thisan lu, thisan lu, thing cross chunga long chun, chonsetna kot eilha, mi chonse eingaidam. Chonset nen pen athenna chu Calvary thisan lu ahi. Chonset nen pen athenna chu Calvary thisan lu ahi. Olgam kangai kalal lena, lungdon umlouna vangam chu. Itile kalhung dem, kalungdonna mitlhi hi, itile hul ding ham, tia kagel lai hin, kangai Pakai neihung pui in. Hinna ding lim namnoiya chun, nei kicholdohsah in Pakai. Themna nisa hi katou jou pon. Hinna ding lim namnoiya chun, nei kicholdohsah in Pakai. Leiset gimna thoh joute chun, chua pon in lim asom un. Eihung sonkhum uve. Na nisa chu aha e. Hinna thinglim dam noiya chun nei kicholdoh sah in Pakai. Thepna nisa hi ka tou jou pon. Hinna thinglim dam noiya chun nei kicholdoh sah in Pakai. Hin leiset gimna gamthip a, olmun um nam tia ka hol le, olna gam a um pon. Gam hung lhun ding chu hilou, leiset gimna ahi ti hi ka kihen in, hinna thinglim dam noi ka nga. Hinna thinglim dam noiya chun nei kicholdoh sah in Pakai. Thepna nisa hi ka tou jou pon. Hinna thinglim dam noiya chun nei kicholdoh sah in Pakai. Hinna thingphung lim noiya chun mithengte kicholdoh jou ta. Kei hi iti kicholdoh thei louva ka um ham? Ka leiset vou theng lou van vouvin nei khel in, kei jong kicholdoh dang kate. Hinna thinglim dam noiya chun nei kicholdoh sah in Pakai. Thepna nisa hi ka tou jou pon. Hinna thinglim dam noiya chun nei kicholdoh sah in Pakai. Kangai tave, piu gal gam nom, tho kit cha de le na khulai chu. Thina puldou le kana um lou. O piu gal kei din hung kihou in. Kong Haokip le Nu Hajaching, Senu Hajong Ondon a kin gon ahin. Anikho 18 March 2026 in apat hi 11:30 AM ahin, amun Hangnim Cemetery ahin. Program a minister a eipanpi ding Reverend L Nehkhohao, Headquarter Area Pastor ahin, conductor Pa Khaimilin, keima kahung ahin. Thangvah taona eimanpi diu a Pa Henjamang ahin, chuteng le mipi vahchoi la sah khomna um intin, thisan lu, thisan lu ti hi, Pa Khaichinthong Haokip la dei nei jeh a chu, hiche a hung kitah doh ahi ti pa chu kahin seinom in, abana minister in phat ahin lah le, atai chan gei ama phat ahin lah ding ahitai ti chu kahin sei in, tun phat jouse ibol theina diuvin, Pa Henjamang in Pathen ngah taona eimanpi in, aban ban in. Ei ngailouva ka Pau Pathen, vannoi leiset ka lennau hi Pakai, nangma in mihing le mithi kikhenna gam nana sem jin, chuti kilhon chun thina nei khen ta jongleu, mihing a na hingkhom a, na chengkhom, nekhom, donkhom ka hinau toh kilhon in, ka kingailutnau pa hi amang thei pon, phat tin nitin in ka kigeldoh jing jiuvin, hitobang ka kingailutnau le ka kithohsah tonau kihet jingna dingin tuni nikho hin, ka pu, ka pau, ka sopi pau, ka sopi nu uva dingin, insung mite in het jingna, lumsung doh dingin tuni hin kin gon nan ngaito uvin. Amun le aphat tah nangman neipuilut uva, ka program ho phat thu pan thei a neipai tah jal un, na min theng thangvahna koma kipa thu kasei u ahi. Tuni phat chomcha kahung kimanchahna diuva, minister ding Khatchapu jong nangman hin mangcha inlang, asei ding, asa ding mihem kahiuvin, kabonchauva panpi kangainauva neipanpi uva, hu kangainauva neihu uva, ka program sung hi boina imacha um hela, nabang tah maiya jou thei ding le chai thei ja, nangma umpina, nangma kithopina ngaijin, hijeh a chun napanpina ngaichan Pakai Jesu minin nakoma kahung taovin ahi. Amen. Aban na che kit u hitin, mipi vahchoi la sah khomna ding ahi. Ading thei chan ibol u ding u hitin, mipi vahchoi la isah chai chai u le, Pastor pa in aphat ahin kilah peh peh ding jong temna kaga nei in. Tun, ibon uvin ading thei chan, Pakai jana ana ding u hitin, thisan lu, thisan lu ti pa hi, ana sa khom u hite. thakeh tasa, Pa M Khaichinthong Haokip le Nu Hatjaching Sennu Haokip amani hetjingna dinga hiche dansung dohna igon hou Pathen in amun le phat a eipuilut jeh uvin Pathen thangvahna ipeuvin. Bible chang mun khat kahin sim ding, houlimna chomcha kahin nei jou tengle dansung honna kahin nei ding ahin. Joshua bung 4-na chang 6 a konin, chang 6 le chang 7-na hin simdoh inge kating. Nangho lah a hiche hi melchihnan um jing intin, khonung teng nachateuvin nahin doh uva, hiche song ho hi ipi tina kiput ham, tia nadoh tengule, nangho najah uva naseipeh diu, Pakai kitepna thingkong masanga chun Jordan vadung twipi ana kitingtan hel jengin, thingkong chu Jordan agalkai pet in, hiti hin ana kitingtan jeng thei jin ahi, nati uva. Hita chu Israel chate dia hiche songtun ho chu ahi ti chan geiya melchihna pang jing jeng ding ahi. Pathen in athu phatthei abohsa, eiho jouse a dingin athah in phatthei eiboh peh uvin tin. Tuni nikho hi, adeh in, a insung mite dalha, a insung mite, houbung miten gel leu chun, lhasetna ahilou ahile, lunghetna nanei maithei u ahi. Ahinla, Pathen thutep goilung ahi tah toh kilhon a, Pathen in mihem hinkho atepsa, ipu le ipiu, ipa le inu, Pathen thutep dungjuiya ana mollem lhon toh kilhon a tunia hi, hiche kin amani hetjingna dinga, khonung tengle amani min kipha talou ding ahi tina ahipon, hijongle kin khat a dinga ichepiu, hiche kin chaina ibol thei u hi hampha ikisauvin, mi tamtah apa, apu, lhansong dohpi man louva, ama joh alei hinkho ana bei masa aum jin, tuni hin insung mite ho, hiche lhansong idoh thei u hi Pathen ithangvah ban uva, eiho dinga jong tohga molsona khat ahin, hijeh a chu ilunghem lou diu ahi. Tuni nikho hi igaljo niu ahin, tuni nikho hi ikipa nikho ihisah ding u hi temna kahin nei jin. Ajou a la ihin sah u chu ipau in ahin deilhenna ahi isei uvin, ala deilhen dan kaven ahile, ahinkho thusim ijakai kin aning akah kahet lou vangin, Pathen velmi le Pathen gingmi ahi ding katahsan in, ajeh chu ala deilhen pa hi Jesu Christa ngailutna le, chuteng le hiche thisan amantam dan gelkhoh mi ahi pa hi ala deilhen a konin hetthei ahin. Hichun tuni hin, hiche lhansong idoh ding u hi, cha khat hina a, mou khat hina a, ahiloule tu khat hina a, kapu kapi song kadoh loule, mi lhinglou kahi tia kilahna pa sanga hi, kapa, kanu in ana lungtup chu ipi ham, amani hi hing nalai le, keiho hi ipi ti kahin ding uvin adei dem, ti pa hi gelkhohna inei jo ding uvin insung mite temna kahin nei jin ahi. Piu, inu, ipau song idoh diu ahitan, hiche song idoh diu ahi toh kilhon a chu, phat khat a chu, amani a kingam ihiuvin, adeh adeh a insung mite ho. Tunin amani um tapon, hijongle amani umlou nungsanga jong, amanin ikinepna dungjui uva, ahing ajut Pathen, amavang imu theilou vang uvin ikom uva um jingin, hia chu ipu, ipiu, ipau, inu, ikingainau ana um ta hijongle, Pathen hi ikingainau ahijoi ti hi insung miten ihet ding uvin kahin temnom kit uvin ahi. Chuteng le, tuni hin gel leu hen, song kidoh dan pa jong hi, hiche sanga hin thupi join ana kibol le, ahiloule hiti jep le, tia ideisah nau hi beilou dingin kagingchan ahi. Ajeh chu leiset a hin idei dan akikim thei pon, hiti diu le ti pa hi mihem hinkhoa um jing mong ahin. Hia chu tunia hi insung mite, hansong ido diu toh kilhonna chu, ikilunghet them lou nau jouse jong, Pakai mina ikingaidam diu ahi. Kingaidamna songa jong igel diu ahi. Chuteng le, kingailutna song ido uva jong ilah diu ahi. Chuteng le, hiche ibol jouseu hi, apha penpen dinga ibol u ahi tia hi ilah uva, akibol chunga hi lung-oi dan ikithem to diu ahi. Chuteng le, achaina kahin tilkouna nom chu, tunin houbung mite le, sah le lhanga hung khom jouse le, insung mite ho, hiche song ido uva hin, ilunggel u jat chom chom hung pot ding kaginchan ahi. Ahinla, hiche song ido u hi, tonsot a umden ding vang ahipoi. Eiho lungna chimna dinga ido u ahin. Aset phat hung um intin, abal phat hung um intin, achul phat jong hung um ding ahi. Hichea kona hi, eima hinkho jong hi, phat khat teng le ipa, inu banga hi, ihung thi ding ahi, ipa hi ikigeldoh diu kanom in. Hichea kona hinkho mantam dan jong, athah beh a igeldoh uva. Adeh deh a, lungthim kipah lou tah um ho, hiche hansong imu uva kona hi, eima le eima ikisuhat diu hi, tunia tilkouna chomcha kanei hin tin. Langa tua hi, atamjo hung theilou diu jeh in, lai touna nu tin insung mite le hung um kai pha ven pha. Amun langa lut u hitin, asong honna chu kahin nei ding, kahin nei jou teng le, chulai a insung mite hon, chuteng le sah le lhanga hung ho, pao vuipi ding ho chun, pao vui koi uvin tin, kigot nau bangin, hicho jouse kichai teng le kin, taona kahin mang le, chulai mun hi hung kichai in tin, inlang program hung hi ding ahi, thanmul lang, ajon chu, tin, tin, jon chu, tin. Mihem in tohgon isem uvin, eitoh molso sah u hi Pathen ama bou ahin, Pathen thangvahna ipeuvin, tunin, ipau, ipu, teng le ipiu, inu, amani isumil thei pouvin, ingailut nau, aiti jongle beilou ding ahin. Hijongle amani hetjingna ding ahin, bolthei ima inei pouvin. Tuni hin, isopi teniu, Pa M Haichinthong Haokip, le Nu Hatjaching, Nu Sennu, amani mel la imu tahih uvin, hijongle amani hetjingna dingin, hiche imasang uva kitung song hi iphut tauvin ahi. Hijeh chun hiche song hi isopi teniu hetjingna le amani mel a imu jing dingu, chuteng le aitia chul lou le pah jing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, keima Pakai lhacha, Pastor L Nehkhou Haokip, Area Pastor, Headquarter Pastorate Area in, hiche song hi kahongdoh in kathenso tan ahi. Asong hi simdohna kinei inge kating. Hetjingna Lumsong, Pa M Haichinthong Haokip, apen ni 1st January 1909, athi ni 20/08/1989. Ama hi Late Chinzagou le Late Koiman chapa ahin. Ama hi Vanglai khoa ana pengin, Senji ni Late Chinzalun le Late Hatjaching ana nei ahi. Ama hi Pathen ging le mi kitah, mi ngailutna nei mi ahi. Aman ala dei chu, thisan lu, thisan lu, King Cross sunga long chu ti chu ahin, ajouvin isadoh tauvin. Chule Nu Hatjaching, Nu Senji, 01/01/1936 a apengin, 23rd 06/2024 a ahinkho ana mollimin, ama hi Late P Khupjakam le Late Khamjaniang chanu ahi. Ama hi aneo a pat chaga genthei hinkho ahin mangin, Ahinla, anulen le Bung Jaching in ana khoukhah ahi. Apasal ngaitah M Haichinthong Haokip toh kum 1957 in ana kicheng lhonin, Pindong melhoi tah ahina bana, lalui, pupa la, lasah them tah jong ana hi. A Bible chang deilhen hi, sun ahi petcha hi, eisolpa na itoh dingu ahi, ti John bung 9 chang 4 na hi ahi. Amanin chapa thum, chanu get, tu 37 le tuson 45 anei lhon e. Lunglaiya cham jing chun le jo ngai o, lenkum kihei jongle milni um deh lou. Namin ngai lhon daitui bang longmang ding phal louvin, navon choi tu le chaten namel lhona mu jing din, hiche lumsong kahin doh uve. Ahin dohpeh ho, M Goujapau Haokip, M Goujahau Haokip, M Kamjatung Haokip. Akidoni, 18 March 2026, amun Thangnem, Thanmol ahin. Hiche hi iga sim thei u hintin, loupina Pathen chang hen lang, tuin insung mite ho in pahvui akoi nom ho chu ahin koina ding uvin phat hin peng kate, chujou tengle taona kahin khum kha ding. Ahung khom ho jouse apeh u tia ding in tun. Akhatna dingin Nu Jinjadon le Upa dingin, Pa Goujahau le inkonte. Nu Niangdeiding le inkonte di. Hallelujah, amen. Na inkon u lim kila chet chet vo. Na inkon pon u lim kila vo. Nu Niangdeibung le inkonte. Ino na. Nu Niangdeibung le inkonte. Lang ve. Abana dinga, Hoikim bana dinga, a inkuan te mo, asanglam te le atate, Nu Khaichin, Pa Khaichinthong le Nu Khaichin te mo. Atu atate, mun chom a um te, ape u teng. Yu te, mo te. Yu na tu te. Yu Thang te bana tu te. A u teng teng a bana. Pu te lam jong. La jou ta mo? Ni la jou nai lou. Lim na kila u le nga bo. Ai, tangan khat chu ka som ti hi. Siam, siam ki han. Ka nu sanggam te, apu lim na kila diu na unau bua. Nu neo te, pu te. Nu te, pu te to lim khat vei kila na nei phot vo. Ubana, ata te, um tuam gam tuam a um tuam te. Langa i kile diu hitante a. Pathen inga taona mang hiti ve tao te. Ngailutna sangpen a, ei ngailu uva kamau ei pui uva, Pakai Pathen. Tunin, ka pu le ka piu, ka pa le ka nu, Pakai, amani lhan sung, donna kin ka gonna uva. Kojuna jong umlouvin Pakai nangin, nisa hoisel noiya program kitup tah in nei manchai sah uvin. Ka program ho Pakai, chulai lhan muna ka gon bang uva. Chai thei a nei koi jal uvin ka kipah uvin, nang a kipa thu ka sei uvin ahi. Pakai Pathen, tunin, ka pu le ka piu, ka pau le ka nu het jing na ding uva, hiche lhan sung ka hin do u hi. Pakai, insung mite, achate ho, chuteng le amou te ho, atu te ho, atuson te ho in jong. Hiche aboldoh jal uva, na phatna Pakai asim be jing uva. Chuteng le Pakai hiche apu le apiu, anu le apau song adodoh nauva kona hi Pakai, nanga kona gamla hon jong apu deisahna, apiu deisahna ageldoh jing uva, nang toh kinai be na lhansong ahi theina dingin na khut a kalhan u ahi. Hetthem tona le Pakai, Pakai, hitia chu insung mi kikah a jong kingailut be chehna asoh theina dingin jong Pakai hiche na khut a kalhan u ahi. Mihem kahiuvin Pakai, ahi ding banga thil kagon ji vang uvin, bolkhel a na um tei jin, na lunghanna tohdoh na hi tei jin, hitabang chu um kha le lungset a nei ngaidam diuvin jong ngaidam kathum uvin ahi. Tuhin eiho jouse eingailut behseh jeh uva, achapa changkhat jong itlou hel a eihin pe uva, van le leiset sempa eiho jouse jong eisem uva, ihung kondoh nau le kile kit na ding u Pakai Pathen, Pa Pathen ahi. Chuteng le nang le kei Pathen lung itoh theina ding uva ahinna jong itlou hel a cross chunga eihin pe uva, i Pakai u Jesu Christa chu loupina ho, jabolna te ho khopi nom hen lang. Tuni nikho a chulai a lhansong dona kin gona hung ho jouse, adeh deh a houbung mite le insung miten jong hiche lhansong kidona hi Pakai, lhasetpina le lunghempina hitalouva, goljona ala thei a, chuteng le tahsa lhagao langa jong kalson bena alah theina ding uvin, Lhagao Theng kithopina le kaihoina chu houbung mite le insung mite, chuteng le tunia chulai kin a hung ho jouse, chuteng le muntina tahsan chate jouse chunga tu le kumkhon um jing jing tahen. Amen. Chan chu hin tin in langa program um jing in langa ana ol ol in tin ding tau hite. Thisan lu, thisan lu, thing cross chunga long chu, chonsetna kon eilhan, mi chonse eingaidam. Chonset len pen athenna chu Calvary thisan lu ahi. Chonset len pen athenna chu Calvary thisan lu ahi. Program ho hi akim lam panga chai ding toh gon ahi toh kilhonin, i program ho ana pan ta hite. Atou thei, tou hitiuvin, chuteng le touna chang jou lou ho jong chulanga hin touna um nalai in, chuteng le insung langa jong, in neite hihen lang, chuteng le jin le vei a u le nao ho hijongleu chun, hiche touna lhahsam a hin insung langa jong hi i tou thei nalai u ahi ti hi kahin seidoh nom in, ipi hijongle tuni hiche in muna program chomcha i neina diu ho hi simdohna chomcha hin nei inge kate. Conductor le keima Upa Lamboi kahitan, thangvah taona hi Pa Satkhothang akitin program a chun ama hi, dressing akhut hi akisuhkhahna dressing bol a ache jeh chun ahin la thei tapon. Hijeh chun Upa Gouneithang aman hiche thangvah taona hi aman eineipeh diu hintin ama jong, ilah uva ajao jal in ama chunga jong kipa thu isei uvin, lemna thu Pa Gou ha, hello, hiche lemna thu hi Pa Gou ho ana kiti jongle, ama hi insunga upa ahung thei talou ding jeh ahi. Hiche lemna thu hi, Upa Kamjatun ama in hiche lemna thu hi ama in vah ti diu hin tin, aban le vahchoi la hi nungah Ningjokim ama in Pathen vahchoi la eisahpi diu hin tin, hiche jou teng chule insung mite vangthumpehna hi tuni a kin thempu Pastor L. Neihkhahao in ama in hiche insung mite a dinga vangthumpehna chu ama in eineipeh chai teng ule houlimna hi in che jom in tin, hiche va hin houbung te in phat hin lan tin, aban le haosapu, Lhangneo haosapu in phat hin la in tin, chuteng le pute, hiche in neite a kona pute in phat hin lan tin, hiche hi Pa Khaichinthong, tuni a hiche phat hin la ding hi Pa Khaichinthong kondohna te in hiche hi tuni a hi phat ahin nei diu hin tin, pute phat na mon an la diu hin tin, hiche va hin lina hin program chu na choi va le, hiche printing mistake khat aum in, insung upa phat ahin, hiche hi innung akiti kha in, hiche insung upa phat hiding ahi in, hiche hi Pa Boujahao, a in neipa in, hiche hi insung upa phat na hi ama in in lahpi diu hin tin, aban le chanute phat hung hiding ahi in, kipa thuseina hi in neite hung hin tin, chuteng le phat chaina le ankong taona hi Pastor Ngamkhomang hiding ahi. Chuteng le, hiche lang hi program pa hi ijah them vai le, boi le mei toh kichol hel lou diu ahi in, hijeh chun mi ho jong hi ready tabang ahi ta in, hijeh chun phat nei ho jong chingthei tah in phat hi na la leu hen ti chu mipite deilhenna kahin nei hinte. Tuin, i program ho jouse Pathen khut a lhandohna, thangvah taona hi Upa Gouneithang ama in eipeh tante. Mangpa, nang nahoi a khovel hahsatna le boina te tuam kim gel lai a, himi vaigon kabol u, kou hoi man ngen ding hileu chun atang jou ding khat jong kaum kei uva. Nahoina teng kitanpi a, boina hahsatna tuamtuam tampi te lang tuam khen a, Pa Pathen tunia kanu u kapa u molsong honna vaigon te, first session te jou a, second session te a Pa Pathen program pan thei dinga hun man tamtah le hun phagen tah Pa Pathen, nang tangsah jeh, nang tangsah pa, Pa Pathen nangma nahi jeh in namin phatin kanom thu kahin tun ahi. Tunia himi vaigon kajak sung hun uva Mangpa, sunglam hile polam te le khokim khopam te a boina hahsatna patau thomhao ging te ngumsah mai lou a, himi vaigon Mangpa kilom tah le hoitah a nangma deina banga Pa Pathen jousah kithopi ding dei in, asi asa ilong tan ka Mangpa Jesu min a kengkol a kon a panpina kathum ahi. Amen. Taona lungmon umtah eineipeh u Upa Gouneithang chunga mipi thalheng in le inneite thalheng in kipa thu kahin phong e. Lenna thu Pa Kamtun ama in phat hung lahpeh taleu phante. Chunga kipa thu katun ahi. Ahile tunia u le nao, tunia kanu le kapa lungdamsa, ama tungtanga u le nao hung paikhom te le hung paikhom te jouse le u le nao hing it hing ngai a, tunia himi muna hing jal jou te hi, natung uva Pathen minin kipa thu kagen a, nangho hilai a nahung pai nau, thona hung pai lou nahi uva, bahara seng, ahilouleh nikho tha tampi pi taisan a hung pai jong na um ding uva, dolkha a ame jua lai, ana sep lai tohsan a, hita hung pai te chunga, amasa in kipa thu kahin gen son son a, ken nang chunga bangma bia jo le puahsah jo kanei sia hile jong, Pathen bangkim bol thei, eite ima a hung pui a, ahahsatna jong hung pui a, anova jong hung pui a, tuni tan a, hita muna, hing tel thei teng teng, na insung teu le nouma chunga Pathen boljolna atam jo sen, tua nasen sang uva, ale ni, ale thum, Thumin Mangpan, Dinglapu chu kahe chin, thupha note a dingin, pu, inte hina, kahin gen a, note jal a tunia kana sepna u, kanu kapa, mualsuang kabolna u, note ahin lolhinsah a hin pai a, tunia ka program u, nahin ja bukim pi jeh un, natung uva kipa in kipa thu kahin gen kit ahi. Tuni in, himi insunga kachingse uva, siamna lama jong, pilna lama jong bangma kanei sih u. Ahivangin Pathen jal in kalosapna teu jong Mangpan athatah in, ahoija semin, ahung kithopi nate le, note hitia muna hung pai thei dia damna hin pia a nahin kalsuan nate tung uva kipa in kipa thu hin gen in. Hiche chiang tani vai kei kaget u. Kipa inge. Pa Kamtun in eiseipeh uvin ama chung kipa thu sei uvin, tuhin Pathen vahchoi la nungah Nengjokim ama hile Pathen vahchoi la sa dingin ikou uvin, ama um la ham? Ama. Oh, kati ahile. Ama in Pathen vahchoi la khat hin sahpeh uvin tin, hiche jou teng chule vangthumpehna, insung mite vangthumpehna kin chu kin thempu in neipeh diu ahitai. Siam mama e, siam mama e. Kipa umin Pathen vahchoi la ngaitah eisahpeh e. Ningjokim chunga kipa thu seiyuvin, tuin insung mite a dinga vangthu pehna hi, tunia kin thempu a eipanpeh u Pastor pa in ahin nei ding ahin, chua hin inneite a dinga vangthu pehna nei ding ahi toh kilhonin, maicham chulai hin hung kisemin, chua hi maicham koi nung ho a dinga jong koi thei jing intin, kin thempun aphat mun hin kilah tale phante. Tuni Lhansong idol banjom uvin, inlanga jong program iga mang uvin, program iman u toh kilhon a hin, ajou teng le ngailut enkol ho jong um nau hitin, hijongle thil ibol teng le hin, inneite a dinga vangthu pehna ho hi akinei tei jin, itoh kilhon a chu tunia hi blessing prayer mang dinga deisahna inneiten, athah beh a program a min chom hijongle, nahin nei nau chunga kei jong langkhat in kakiphatlam in, hijongle langkhat in kakipah in, blessing prayer inei ding u toh kilhonin Bible chang mun khat in simin kating. Bible chang hi ina jah jing sau jong hita ding ahin, tengle lungchim changa jong ina nei ta diu jong kaginchan. Psalms number 23, 23, verse 1 a kona hin verse 6 chan gei hi kahin simdoh ding ahi. Sermon kahin bol den lou ding ahi jeh in Bible chang hi inneite a dih dih dingin kahin sim nom in. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi, tia David la bol ahi. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Aman hamhing dum lah lah a kelngoi kolin eikolsah jin, kiling louhela twiveina pang dunga eipui le, Pakaiyin kahinkho akiledohsah kit jin, ama min khohsah jalin lampi dih jenga eipui je. Keiman thina phaicham lim jotpa jongleng thilse kaging tapoi. Ajeh chu nangman neilhonpin, natenggol le namoljol chun neihong jingin neilhamon nai. Kamelmate masang jenga jong nangman kaneh ding ankong dokhang neiluipeh in, kalu a thao neinujolpeh sohkei jin, kadon ding jong kakhon ale kajenge. Thon louhela phatna le hepinan kahinkho lhumkei jin eijui jing ding ahi. Chule kei jong tonsot tonsot geiya Pakai insunga kachen jing ding ahi. Pathen in athu phatthei abohsa eiho jouse a dingin athah in phatthei eibohpeh uvin tin. Tunin Bible chang tamtah um jongle, hiche lai Bible chang hi kahin deilhen dehset in, insung mite ho adeh in, Pathen a kona vangthumpehna, Pakai lhacha, lhasam lheh jongleng kahin nei ding toh kilhonin, amasapen a kaseinom chu, phattheibohna jouse, vang jouse sanga hin, Hiche blessing pa sanga chu apepa, blessing pe thei pa, vangboh thei pa, anei pa joh igelkhoh diu hi kanom in ahi. Phattheibohna ijat nei jongleu hen, ape thei pa Pathen inei lou uva ahile, blessing, apat pat a blessing a igel ho jouse jong phat khat tengle ikinah na diu ahi. Phat khat tengle ikana diu ahi. Phat khat tengle insung kena ding ahi. Ahinla, hiche Pathen ima jouse pe thei pa, vang pe thei pa, ham pe thei pa, phatthei eiboh thei pa, chihna themna eipe thei pa, hiche Pathen chu igelkhoh uva, ama inei u vang le chun ima jouse chamkim ding ahitai ti hi kasei nom ahi. Insunga mi tamtah hin acha anao tunin jong ipu le ipau, ipiu le inu, amani lhansong idouvin, hichea kona insung miten nalung uva nagel diu a katahsan chu, Pakai lhacha khat in, ipu le ipa kin ikibolna chunga hin, vang eithumpi u le, hiche vang kithumpina chu guilhung intin, chate jong tun service hoihoi phapha ahin mu uva, chuteng le inchen louchen jong hung kiledoh ding, insung min, officer te tia eihi hih jongle, chomkhat jou teng le hiche pu le pa kin chunga Pakai lhacha pun taona amanpi pa jal chun kilolhing intin ti hi nalungthim uva aum ding kaginchan ahi. Pathen in hiche ding jong chun napui nauvin tin, ahinla, hiche masanga chun, Matthew bung 6 chang 33 in, amasatah in ama gam le chonphatna hol masauvin, ati banga chu, tunia hi blessing ineina ding uva hi, blessing kin kape thei pon, ape thei pa Pathen koma ithum diu ahin, ahinla, ape thei pa Pathen koma nathumpi jong uleng, nanghon ape thei pa Pathen chu nanei lou ule, hiche blessing chu nangho dinga kana lou ding ahi. Chujeh a chu David in Pathen hi ahet a, Pathen hi atahsan a, thil jouse sanga Pathen hi agelkhoh a, Pathen aneipa chu lhingset a agel chu. Chujeh a chu hiche Bible chang hi ahin jihdoh a, Pakai chu kelngoi chingpan kelngoi achin a, kelngoi chingpan kelngoi dinga ahoi penpen, apha penpen kelngoi jin, achingpa jah a kin hamdong kadu tai atipoi, na. Ahilouleh kin tui kangaicha tai atipoi. Angaichat ho chu achingpan ahetpi ahi. Hitobanga chu tunia jong hi kelngoi, achingpan kelngoi angailut bang banga hi, tunia jong Pathen in eingailut u ahi. Pathen in eingailut nauve, ahivanga mi tamtah hin hiche kelngoi dinmun a chun iding nom pouvin. Kelngoi chingpan kelngoi blessing abolna dinga chu kelngoi ahi angai in ahi. Tunin kelngoi tobanga chu thu inun hinam, Pathen deiya hinkho iman hinam ti pa hi insung mite challenge kabol nom ahi. Vana konin ihin veleu, alung u kim ding hinam ihinkho man dan u hi. Ikingailut dan u hi alung u kim ding hinam. Ahilou ahile ikigelkhoh dan u lungkim ding hinam. Ikhosa dan u lungkim ding hinam. Tengle, ipi ham, ineh don chungchang jong alungkim ding hinam ti pa hi igel ding uvin Pakai minin temna kanei uve. Pathen in phattheina boh uvin tin taona kahin man ding ahi. Tuhin, insung mite ho jouse, ama achate, anote, atute, atusonte ho, ama toh kisamkaina nei ho jouse, lungset tah in natounauva konin hung ding leu chun kipa um inte. Pathen henga kon u hitin, Pathen bel u hitin, Pathen henga taona kahin man ding ahin, adang ho jousen jong kon utin, Pakai bel u hitin, insung mite dinga taona kahin nei jing lai ahi, nalungthim uva amaho dinga taona nahin nei ding uvin, temna kahin nei ahi. Pathen bel u hite. Hallelujah, hallelujah. Them chungnung, hat chungnung Pakai, naphatna ho jouse jal in namin kathangvah uvin ahi. Psalm number 23 kahin simdoh uvin. Psalm jihtu chun, Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi, keima lhasam ponge, ati. Aman Pathen hi kelngoi chingpan kelngoi achin a, angailutna, akelngoi ho dinga hinna apeh tabang banga Pathen in angailut jing dan, achin dan hi ahethem in. Kiphinna jong anei pon ahi David in. Hijongle Pathen in angaichat ho ana hetpi jing. Tunin jong lhansong kadoh nauva, kapu le kapiu, kapau le kanu, amani geldoh jingna dingin, tuni hin insung mite kamasanga hung ding ho sese in Pakai, ana kihouto uvin, natong khom uvin, sum le pai asep khom uvin, lhansong dona kin gon ho Pakai ahung chelha tan. Apu apau angailut nau avetsah tauvin. Tuni hin Pathen, amani um tahih jongle Pakai, insung miten nangma nahin bel nom kit jeh uvin, Pakai, nalhachapu phattheibohna ahin ngaicha uve. Tuni hin kamasanga ding ho jouse hi Pathen nangin, ken kahetna sanga jong nahet joh ahi. Lasemtun aman chentah in kei eihe ati Pathen. Tunin ken kahetna sanga nangin nahet joh. Alhinlou nau jong Pakai nangin nahet. Alhahsam nau jong Pakai nangin nahet. Hijongle tuni chan chana kelngoi chingpan kelngoi ho dinga ahinna apeh a, apha penpen apeh a, an pha lailai a apui a, chuteng le twi theng lailai a adonsah banga, tunia jong Pakai, a inchen louchen nau hihen lang, ijakai a nangma mapuina achan jal uvin namin kathangvah in kipa thu kasei ahi. Chuteng le amaho a kona Pakai, apu lunglhai jal a, apiu lunglhai jal a, hiche chungvuma Pakai tunia na angsunga maicham kahin sem u, nangma kahin doh uva, nangma kahin kou toh kilhona, Pakai nangin hiche maicham asem u hi nahin lunglhaipi jal a, amaho insung ho a kona jong Pakai nangin cha le naote ho a phattheina boh a, chuteng le damtheina ho a jong Pakai nangin phattheina boh a, hinkho sotna ho a jong Pakai nangin phattheina boh a, chihna themna ho a jong Pakai nangin phattheina boh a, apu apa khanga kona jong ana kisepdoh lou hijongle, Pakai, officer lentah tah ho jong Pathen nalung ahile nakisepdoh sah thei ahi. Hijeh chun tuni hin Pakai, nalunglhaina insung mi a nangin athahbeh a tunia kona nasem dingin hiche insung mite a dingin kataopi nahi. Pakai, David in Psalm number 23 ahin seisuh peh in chang 6na achaina a, chutile Pakai angsunga tonsot a kachen thei ding ati ahi. Tunin Pakai nanga kona gamla na um khah u jongle, nang toh kinai thei dinga, hinkho dih mang thei ding le, Pakai nang ngailu jing thei insung mi ahi theina ding uvin, nangin kelngoi chingpa nachin banga, nachin jinga nalhonpi jing dingin, insung mite jouse dingin kataopi nahi. Chuteng le Pakai, insung miten tuni hin maicham ahin sem u hi, phattheibohna maicham maimai jong hilouvin, tuni chan geiya na angsunga lhinlelna nei ho, bolkhel anei ho, tohkhel anei ho, ngaidamna maicham a jong neisanpi diuvin na anga kalhan un ahi. Abukim lou subukim theitu Pathen, Pakai, hiche insung mite hin nang nangaichat jeh uva tunia hi nalhachapu eimanchah uva maicham asem u ahi. Nasohpa lhin le lhin louvin neive louvin Pakai, nangma nahin bel naupa hi jabolpeh lang, tunin Pakai insung mite dinga kataopi nahi. Chulaiya jaolou jong um diu ahi. Pakai, gam dang dang, mun dang dang a um jong um tei diu ahi. Hijongle alen a patna aneo chan geiya, nangma umpina le kaihoina achan uva, hahsat lungdonna atoh teng ule, Pakai, sopi le sopi kikah jong kihuto thei louva, sum le pai hihen lang, ahiloule boina jat chom chom atoh phat u jong um ding ahi. Hijongle hiche phat hoa jong chu, phat hahsa hoa jong, ding jou thei ding le, gal jou thei ding le, Pakai lolhing to pe thei dinga, Pathen, nangin hiche insung mite hi phattheina boh dinga kataopi ahin, kakhelnau jouse ngaidam thumin, hiche maicham chunga nang hung kichoisanga, alhasam jouse, Pakai hin subukip dingin, eihuhhingpu Jesu Christa minin, ham le vang Pakai naminin katumpi nahi. Amen. Kipa me to ta. Kipa men. Light jong aumpon. Hijongle Pastor pa in vangkhum pehna einei chai tauvin, tua hi houlimna hung kipan ding ahitan, houbung te phat hung hintin, tua hi houbung te phat joule haosapu, Lhanem haosapu, houbung te phat kichai tengle aman ahin lah dingin la kiging le phat, tuin houbung te phat la peu te. Ani koi, eipiuva Pathen thangvahna. Houbung te, hitabang kin gon, hitabang thei, houbung upa, thil gon ho hi, houbung in kipana neocha kabolpi nom jiuvin, chuchu kahin bol got u ahin, hichun, in neite pa, ka houlimtu dingin, hiche houbung mina kahin bol ti, hung sanpi lou ti chu, kahin nau le, kahin nau ti. Tuna bana haosapu Pa Thenkhulal, Pa L Thenkhulal, ama pan la pan te. Tuni pa, ka nu le ka pa, sung kidona. Hung kalsong jouse, nabonchauvin, ka lemna thot kan pung e. Abana, ka naote ni, lo ho la kan pung ka in. Lo nan pung a, ka kipana thu ka sei ni. Tute, chate, song ho dei, man na la ve ti ka he ti, nabonchauvin, na tu va, kipa thu ka sei e. Amen. Tua hi pute phat, pute phat hi, tuni ahin, ka pa pute jong um intin, chuteng le ka nu pute jong um intin na. Ani niu chun, phat in la leu phante na. Na ja nauva, amasapen in ka pa pute ho. Pa pute le ei pute. Ka pa ti chu, ka pa pute chu, Samte lang ho, ka kon to, Samte lang ho, Samte lang ho. Samte lang pute, Samte ho na. Hichu ka pa pute in phat in la masapen. Min lang aban le ka nu inkote. Anung Samte in. Ani la phat in la leu chun phante. Kodong tol na. Ka nu nungsang. Ka puteu. Amaho phat in la leu phante. Ka mau ma. Tuni, ka u te nupa, mai nu kha pen tan te ma. Pathen deisah na tanga. Kei, naupang te, pupa ka nei a. Kei, kum, i tan tiang a dam thei ding a. Pathen le pute deisahna, ka tan dan, hung pe deisahna hung pe, Pathen le pute chunga, lungdam thu, masa ka gen ana hi a. Le tunia, ka u te nupa, vaivuan na, atopna, tan chiang a, hichi bang, Pathen deisahna jal a, vaivuan te deisahna te, Molsong hon na te bang, na te bang. Nei thei a, hichi bang, hung nei ang ti, na jal a, sa le nga, u le nau, hi le nga te, jouse hung kaikhom. Pathen ei manin, Pathen minin, abonun, in a chibai kahin pe hi e. Ka me tunin, vaivuan tuam chu a um a. Sempi thugen atum dinga, VA te thugen atum dinga, pute thugen atum dinga, neite thugen atum dinga, pute angaidan nana sim ahi dinga, tunia kei hing thugen ding pen chu ahile, ka u Khaitinthong pute pen, vanglai a um ding uva. Ki, i, man khat hon suk uva, um thei lou, ei mai tauva. Tuna kei pen tuni in, ka sanggam, le jal a, Tuna kei Sangpam ka gen ding dan a, hung kigong kan hi a. Ama chu, ka u, ka u hat ding, gen ding ngai le la. Ya, gen ding, ka phai ding, ka ngai le la, ding, kei pen. Sangpam hi na jal a, Sangpam chu gen ding dan a, hung ding kan hi a. Ka u te toh dang la in, a lu sing tama. Kana teng khom uva. Ama hi ka u, ka pai teng khom in, ang ngen lai a kei jong neo, kana hi a. Chuta ama teng teng ding a, ang mo tha sa. Tu bang a jong kei hi, an a, a ka a, a tu teng kana hi a. Na le jong ni pasal nei ding ka cheng a, ka le te bang ma. Ama, ko pi ni, ama, an pasal ta. Kumin, ni te, ni te, ni pai to gel in. Ni ma ki pa ding. Ko lama, a su lama, an teng uva. Tuta, ana teng khom uva, ana kana mu khom uva. Ko mi hun sing teng in jong. Ka u Khai Chin Thong bang, ma, ma, in ne ma, ma. Ana hi a. Hei ban na jong, a sun te tan thing na jong. Mi hoi ya, mi ching thong ana hi uva. Ana hi chet ma, ma a. Mu lung lui, ka u pen. Ama pen mi kam tam ya. Gen ding bei chim thei lou. Ka u pen, ka u Khai Chin Thong pen, a thu thua ka. Ding na chi le ding, ding tong na chi le tong ding. Chi dan a. Ama pen. A thu hat ma. Chi mai. Thu hat ya. Tate ji ding jong, amo ding te jong, koima te nei lou. Pathen nang te ya ding, chi ya. Tate, pasal chunga jong anu kim. Atapa te ji chunga jong, ama abona, anu kim na. Kipana, nei mi ahi chi. Te dinga, upana hung teng pai to jel in. Ama pen, athu hat ahi lunggui. Balma lam ta pen dingin, Samtal lama pai pen dingin. Ka u pen no chi pen ano, ka u Khai Chin Thong. U le u lou thu lou. A pai khiat ai. Ba a hung pai khiat uva. Ama te lu le dammo si lou, lou kia ba. Ang kia to jel ba. Kum khat ka mu khom jel ba. Ka ne, ka don. Khom dan dan a ne khom, khom, khom. Mu jo tom khat ahi lunggui in. Limom lama a penpi kia je. A limom lama jo mong thei ton lou. A kei kung lama ang pai ja ku ta. Kana hung khom ba, kana na khom ba, kana don khom ba. Chi kana ba, ku ban jo. Amau pen gan khoi thei hi un. Ka u Khai Chin Thong ka nau pan, gan nei seng seng. A bong te, bang te, ana chin chin te. A loi tai pi khat ang tia. Ka mi loi, loi to. Ko jong jang lung neo khat ka bol po po. Ko ta kana sao. Mi jo tom khat ang hi le. Ka tang ning lama. Pai hi lung lama, pai chu kia je le. Tang chiang a. Sui te bang te. Ko in. Ana um a, pu jalin, ka u te nupa chunga, ahi chiu, ahi chiu chi, ka gensetna ding bangma aum sia. Amau jong kei chunga, asetna ding, abangna ding, aum ding, ka ngaito, ka sia. Nale jong tunin, Pathen in aumpi a, Pathen a mi, Pathen thei mi ana hi uva. Ka u Khai Chin Thong jong ana piangthah a, apiangthah hun pen chu ani a, atarik a bangma chu athei sia. Nitum kon ding, nitah lam ding, Pathen in a nei in, i aum a pa i, Kon kan sun lai ka ama. Kan ta. Kun se de. Pathen. Chia ta amu a. Chule le ka u ma in jong. Pathen na ngaisa a. Pathen thu lou hi. Thu dang gen ding um lou in. Ima ko ma Pathen thu. Thu dang jong kigen lou Pathen thu ma kigen in. Ngai ching jong a hui. Pathen thu lou. Am sa. Na le jong. Hitia muna Pathen na asepna, Pathen maicham abolna, a in um na. Kei jong ha lou pen, lou pen leng jong, ka u tung tana, atopna, ani va atopna, a hun sa pen tan chiang va. Kei sanggam jong bangma sei leng jong, Pu Tantheng a damkhom, damna lai a, ama thungtang thu a, hun nusia pen a, ding thei ding a, Pathen deisahna, damna katan jal in, Pathen in jong, kaphat son son a, pasal nga le numei kana hiuva, ka un sang le liam a, kum in, aman ang mo liam sang a, tuin som, pasal nga, numei nga, kadamna lai uva. Tantheng a Pathen deisahna ana hi a, nani jong ahun hung pai tou jel in, tua pen, alsing tama, hung pemna uva laisin, pu pau deisahna jal ma in, apanna jal ma in, alsing tam ama jong, pol som masa pen bangin, amin le ama, ahung pang khau. Ahuta kipat in, asemna, apilna ma toh, Pathen deisahna jal in, sepai bang, ahung kihuta aman, tangval kum a kipat in, lo ana san a. Uvana Kamtun jong, kapa tupa ahi a. Aman jong, dam lama, yonna bang ana sem a, unau. Amsi le jong, ana pang khom uva. Uvana, katu numei te, Inneng te, Nengte, Nengte, Oinu te, Thingkhoman te, Oi te jong, pang khom jet uva. Tua, apa a itnau, anu a itnau, angaina nau, genthei hahsa ni a, anu apa mo sung tua, kham mang pang si mo genthei a, ataina ding, an sung kilom, tamai te bang, ahun sang tung tama jong, katute, pasal te gei hile, numei te hile, ama tunga, katute tunga, hungdamna thu, ason son a, Pathen min a, kagen, thei ding a, Uman gen ding, su ding, chen lan le, gen ding bang ding, tam mama ding a, tute jong, anop thei uva, angaina thei uva, tu Tantheng a jong, lam su, lam to a, lam pal a, kitona le jong, in jong han lou in pu chi, tu Tantheng a um a, uvana jong, Pathen deisahna, Pathen min ja jou lou, Pathen min thupi, ja jou lou, nan nei jong, Pathen in, ahoi banga, mina ngai. Tuni Tantheng a, abol jona, kathuson, kanu kapa te bang jong, amu to mi dia, te ho jong. Pathen ja, ana hi mai, Pathen min, amen lang. Tuni lungdam thu, yen ding, tampi um ding a, hinan le jong, khopnou khat a, kang jong, ding a, katute, anu ten nau, anu ten nau, anu apa tunga, thei ding na ding a, ganta te, sum le pai asen teu Pathen in, atamjo in, atute insunga, pangphatna, boljona, pia in, ane holnau, ata holnau a, abai kon uva, na Pathen in boljol ta hen o. Amen. Tantheng a kipa thu, pia na, ka boljol na, hitan hi, lungdam e. Kipa um e. Thu dongtu, ama in, tute vangbohna an nei jong chu akam lhung hen lang te sot thusei le. Tu achate in Pathen vangbohna le vangbohna nei diu hiti jong chu kasei be nom in tin. Tuin insung upa phat ahi in. Hiche hi, U Gojapao ama, kana gonu ama hi. Damlouna nan phah jeh in tuni in ilah u hung jao thei tapon. U Danlen kati le, U Danlen la hung pot thei kit lou. Ahi jeh chun, U Gohao in nei in tin, insung kanu le kapa chanchin ho, ipi ham lang, ipi ham insung thu asei thei chan sei in tin. Tun ama phat hin pe tang kate. Le amasapen in, program hi, acha jao ding, haosa pu hung jao ding, Lamka, lom le gol u le nao. Gol ni pen, hung kalson mo, jana salam. Thu hi kana ha sei behseh in tin, ahivanga hin adin pai hahsa kasa chu. Tunia hi subject hi ahelou um mai thei leu chu na. Ikin chu subject. Ahile, siam thilbu a. Na, God's creature, kiti chu. God's creature in heart ni. Na, Ahivanga Pathen phat chu ahi, phat hi kichai ding. Kei jong kichai ding. Phat kichai thei lou. Phat atatam. Tunia nang na in jouse, na phat jouse lai a, tua nahung kalson nau hi. Ahile, who is your neighbor? Koi ham na inveng na lou ve? Kei ka inveng ka lou veng chu, ka genthei ni ka kipah pi nia, ka umlhompi ho hi chu ka neighbor. Tunin hiche ka nu le ka pa lungsung lou ding lunggel ka nei lai tah hi. Jeh tampi ka nei, kei ka kinei. Ahile, ka pu ki ali lim chu. Ahivanga tuni kho hi. Thuphil, kei hoi, hau jong kei thei, ahivanga Kuki Zo keu chu. Lungthim thum chu, ni um talou, Kuki Zo ni nalai. Gangte pau chu ka thip behseh lou, ka na het masat penpen chu. Kinoh talou le vai ding dang ahi. Chuin kin ke tu mai lou. Program hi chai ahile. Chuni kho a last lang ta chu na. Tu kichai ding ahivanga Molsong chu. Kum le ham ding mai ti. Molsong di toh kahi ding ding lou ti. Ti, kei ka kum chu ahi. Kum 60 ka hin jeh a na, ka ding e ka. Ni, no, ti so. Ho la, X ho la ti so. Tua January lou ko ka mo ka na lou ka. Nge he ko kilo ki, kum le thum ke le di, pension a ka di na. Ahile tua kei ka natoh ding um lou na. Ka loi ho vang ho guard commander a di ma um so. Na. Kei ho va, amaho, tha khel ha ken duty ka bol thei lou kei so. Kei chu no lou kei so. Superannuation kei so. Government an no lou so. Ti hoi. Upa umin, ti ka bang lunggel ka nei. Ka na nei hi, tunia hi, ka lunggel hi, ka pu hi. Ti va nangho, nan pu hi. Nang hung kalson nau. Ken nangho kan sa lou lou. Chunga pa nan sa lou lou. Vai, ei, ka tha hat ta tu. Ken nangho ka ti nang tu na. Tu lou tu. Yoi. Kha ni sot ni ka na lou. Thusim hon ko tam lou. Lekha ta lou na tu action na. Kei, ka pa thusim chom han sei leng na, hung in san kei chu. Ahivang a ka neo a pat a lekha sang tah hung hi bang na. 1982 a mi ku le na. Ka sing a ba, sing ka ma ko som pass na. Ka mi san be sen, ka pa toh lou ka neo a. Ka pa chu ka mi san ka het chu. Ka lu jong na si ta lu na. Ai, ana si na na. Na si na. Ale, ka pa chu kan si chu. Ka mi san. Ka si na. Suna um jong na, jana um jong suna um, ama bou kan sen chu. Va ale thim ale. Ko an chu pen, ka het bou. Ka nu le ka pa, ahung kichen uva pat a na, athi chan uva hi kei khatcha tina alam. Ka pa hin dam thei lou na. Ahile, tua ka sei ka nu, ka sei ka nu kha tu na. Ka pa na first war a war a sang thum ka nei tai ka gal vang tai. Japan gal in vang vai a. Kum 30 ka vang vai. Ahivang ka nu Japan gal. Kei bang kei ko bang kei. Kei ka pen a athi kei chu ka sim lou na. Athi sa an ko yu chu ka te. Hung kei ko ka. Kei hi ai ka nu le ka pa Christian an ko. Ken gani dong ai si, sam sam ni, program ni, mang le wa ka jalo ka ti. Go ju ju na, ai bang e wa hung ko mai, tao mi um le ti te. Nang wa tao mi. Tao mi um le ti, ti la wa tao mi. Thot ding ha thot. Kei ka pen kum jong um lou, ka het lou. Ka nu koma, he nu kei, iti koma ka pen um lou. Ka kum kon het ding ong. Loi kon lou lou lai a, chang hang lai ta le pen lou. Iti kum han mo chi ka ti. Kuki le Hmar te kidou lai ta. Singso le Hmar te kitham kha dan kingai kha dan. Hmar te nam kingai a um dan. Ahile, ka pa hi damlou ahi jeh a, ka nu hi va chu. Ahile, ka nu chu, ke ko an pha ti me, ti ka nu chan a. Nu along ahi ni. Along ahi ni. Ahile, koi ana ka chia ni. Kei amo va nei sa. Na khai ni mom ding ho la che kei. Ahile, na kha chung ke sa han. Ka pan. Ha chin, hung thi phot phot ni ka tin. Kei thi nung teng le. Na mei jong kiti lou ding, na an jong kipe lou ding, na vo an jong kipe lou ding. Ahivang ka pa um lou ding a, ka nu ha che che. Na. Ka sam ka nei kona ka pa hung thi. Tohang in, jipa tohang in. Kei ko ding a hung, ka sam nei kona ya. Sei ta. Ahivang a, ka sam ka nei lou lou a. Pass ka ti. Ahile insung. Insung. An pha. Kei kam thi lou. Jingkah matah chu kithopi cycle to ma. New Bazar ka, New Bazar pass ka ti. Ahivang a ni la ni lum kon hana. Second MR ground na na tampi lou. Nara, tua elem khau te din na, mo kon, tu mo ki khat ni. Kei kum khat, kei training lo an. Ama nan. Tolong te. Kei, ka phat na to, ka lo phat ko mo. Lo lo mi na. Kei kidang ti ba. Ka ti dia nung ka nui ka pa ti ti lo ti lo. Lo hin mong mong na ni lo. Jong ka lo hin nai lo. Revenge na, ko pakhat ka la na. Na. Ahile, ka training lai ahilou le ka sepai pa na rifleman ka hi ahi. Oja te nan je ni jong um cho. Nang na pa ti le. Pension lai nang mo jo jong. Na. Kulai ta ka lunggel to ka revenge ka la. Supervision del ko ti. Chu ka lolhin na to. Ka pu ka la na. Ahilou, lungnatna lang le thangpaina lang a ka la ahilou na. Lolhin na ka la. Goljona ti le ba ka ti, ka ti, ka ti, ka ti. Tin le chu lo nga hi in. Ka pa chu, a khat um chu. Ama a chang ang lo, ki chan ang lo. Thilha te jong, thilha jong na ke, ke ama thilha. Ki chan lo, ki chan. Ama chu ma nia jong lo a di. Chi le le ha lo lo na. Ale, lo a chu jong lo na ko, khat le, ale lo lo khat lo na. Nia ama ki chu ma ni na. Vangin, abana, chanute phat hung ding ahin, chua hin, amasapen in upanu hungin, dan tin, asei bang khai amai le, Nu Tihoinu, anao neo penpen apenpi da, agu hote apenpi da, achaina ahitai, noi tin katna. Ama in hin jot pai in tin, Pu Vung in, in lam asan ante. Amen. Mayang nai deu ho. Khai le, kipa um kasa a, tuni himi nikho hi, nunglam ka et chiang in hi, kei a ding in hitobang nisoh hoi, nikho seng, nikho pha hung um ding le mang ding in jong kingaitona hi kana nei kha lou ana hi a, hinla Pathen hi katung hoi a, katung uva hoi a kasa ding a. Kou teni le tua thu igen ma bang a, thu a hi piching jou lou. Sah le hang a, Israel te hi sah le hang a, akho pem le le bangin hi kana pem le le uva. Mi genthei tah le mi nuai nung bang kana hi uva. Ajeh pen ka husi nau hi, kapan sung nat ana nei a, tua kapu na gen ma bangin. Kapute konga kavate nu le, lou sing tu kapan hahsa sa. Asopipa kapa lian bol koda um angai. Kanu hi kapa thu angai jeh a hi kanu hi atam tam. Athusoh a jong hi ana kigen kha hi dingin kangaito a, tua kapu thugen dan te mo. Kanu hi kapa thu ana ngai a, kapa hahsat ding ana ut louvin, kapa lian te in lama kava um ahile, aji dan u pen, khu lama hi lou sing tu um lou, kolbu i toi le, bu tang to kihe, bekan i toi le, bu tang to kihe, ahi achi jeng un, ana lunglut uva. Kapa lian te kong lama, kava um u le, khusi talou, kapa hung damlou. Sing lian lou ahi jeng a, lei hung kikal, lei kakal u le, kapa dipnat nei, sungnat nei, ulcer nei, lei kal jou lou, kolbu hung kine ta, kolbu kaneh thei lou jeng uva, hung lungleng. Samtal lama tua, Yengdong haosa te, Pu Hanggin Jahang te hi kapa sung masa te, ahi la na ki-il u. Pu Hang lamkaina, khu lama hi kolbu ne ma ne. Gilpi na te hi sot pipi dang akisei le. Ana lunglut kha u. Thu le la a kana pichin lou jeh a. Ana leng kha in ka um uva. Kadam thei lou un khu lama hi, chi ma bangin mi pol kahi uva. Phung lama Haokip kahi uva, Ham lama Zou kahi uva. Zou nahi, Haokip nahi, in kisei le, alang alang a, sithei te Zou kahi uva. Ahinla Pathen jal a. Mi deisahna le mi itna te ana tang a, ana dam le le kahi uva. Kaloi teu, kapempi teu, mi in sagi vel va pai kahi uva. Ata teu Jammang le Khaiminthang, ahung si le kapa chu. Sun le jan a che hi mai. Hitenga ki um den lou ding hi tho. Mangbung jong kakiche uva, khu lama Mangbung ten jong hol sau sau ta a. Kapa hi lungmuang lou. Asanggam te hung ngai kit. Hitenga kiteng den thei lou ding hi tho. Kisi kha le hena kiteng thei lou ding. Bang chin nung lam mit kinei kha de o chi pol ta kal nga la in kha pe din hi chen ana pang tun tun a. Ache ma bang un kapa hi bol koda. Chil phuan bua, chil nang bua, kol bua ne che nga bua. Ana um den hi le ung kol bu kang ne chu, kum tunga kapa lo buan jong ya. Le jong lungmuang lou, hi lama i mi sa te kingai. Kahung pai uva, kapa lian te, konga pasa pot hi. Kapu te a pasa pot hi, kapa lian te a. Kang kile kilu le, kapa, kanun, hoi a i um de, i u te konga i tung de, hoi a bang se de, se le. I u te kong sangin, i napa konga pai le, i napa nin hin so jo di se mo. Kapu te konga katung pia uva, ko pen, ko pen. Israel te banga, pon bu noiya khang mo, mi niam, Pathen jong ana thei lou, hinan le chi ma banga, Haopu in, ahung pen a, sinna nei in si dinga kisa lai ta kanu pen, mi hat, mi pil, itna nei a nei, kanu itna nei dan pen, neo khat kathugen ing nuse ing gen leng. Tun mi in khat a vava in, mi khat in lomna maltang hom in ati le. Aho na ten nei lou ati le. Ama pen malta tam jong nei lou neo neo khat. Ken kana hi kei a hung na. Chi mo, ama ana kipia. Huchi banga itna nei mi. Kani ten jong koi ten jong kanu hi. Itna nei, inu ching. Ana hom tho, ana it mamau. Nu hoi tah Pathen in. ana kuat hen, ka pu ten ko ang na present ahi se in. Kipa um kasa mama mai a, ka pu te tunga jong ka kipa a. Chema bangin hing gen to kya leng ka pu te ni vei ka va bel nau a. Ka pu ten ko te jong ang hin so a. Ka pu te mong mong jong hi pui hoi. Itna nei mi ahi a. Ko pen, u le la a pi sing lou ka hi siam uva. U le nau la um le um jong, kam siam lou, kham sim, mol sim, chi a um te ka hi siam uva. Ka chin la nau jong tampi um ding a tuni. Pi le pu ten jong, na tu teu hi ka mol uva, ka ching la uva, ka chin la na teu jong nang le khu uva, u seng le nang le khu na ban uva. Chin la na tampi ka nei u le jong, hi ngaidam dingin, na ngaidam nau jong, pu te kunga ka hi ngen masa a. Hubana hin, kei jong, ka nunghah chin lai hi Pathen ka na hol a, pianthahna te ka na nei a. Tua Pathen in pui le in, pasal hoi khat, chule Pathen thei mi khat ang na peh tung kona Pathen in, kei jong lhagao mitvahna te ang na peh jeh in, mi mol dang o thugen thei lou hi leng jong tunia ka gen te hi, kei pilna hung pot hilou Christa jal a, thu neo khat ka gen thei ahi a, pu jen Pathen ka pahtoh ahi. Pu jen lei china sima bang hun ka va le, ka va le uva. Go masa hin, bangma thil bol theina jong nei lou. Go masa ka si sel na ka pa hun lai mo. Ka pa hun lai hi tua Molson lo te, kigen ngam bai lou ahi a. Go nu kia Pathen in tunin in gol jol ka sa a. Ka nu tunga hi, ka lamet pha lou, ka nu le ka pa a dinga tunia Molson kidoh. Mi a dingin subai dam tah bang ma lou tah hi ding. Ile jong ko a dinga hibang ka insung uva hung pian doh ka ngaito le, ka kipah mama mai a, ka mittui te ka biang, ka biang a ka lon hi a luang a, pa hi hun siang in, ko a jong theosah in chin ka unau in Hoinu a numan, a thum thei te jong ka thum mai uva. Pathen in ka thumna te jong dong a, tunin go jong theu ka sa a, jania Pathen, u jen Pathen jong sangtah in ka pahtoh ahi. U jen le ka hung pah vai nauva, chima bangin gal le sa, sahlam le hanglam i kiboina a, ka hung vah dal, ka hung vah thang kit uva. Haopu pen phai le Second Battalion a ko lo ka hung vah dal uva. Mun le mol gong jong um lou, ka tenna mun u tamin a hung tup le. Hichun, banga ka but but nauva, but a ka mu le. Pathen kidang ka sa a, hi lhang ni ama hi ko a dingin mun neo khat ka dang na bolsah le. Unau li ka hung teng kha mo mo uva kidang ka sa ka ngaito le. Pathen boljolna te jeh in Pathen thangvah in um hen la. Hubana hi kama ka hing lut u le. Ko haosa u Khen la hi in. A pu Khai Gin hi in. A pu Dem Kholam hi le. Ya u ka pa a pu Lam Bo hi le. Ka ban uva hung na tuin, ka din thei louna mun uva hung ding a, ka gen thei louna mun uva hung gen a, ahing le khu a, nuamsa in u Khen bangin ka thal nga lam sim tauva. Kipa uva ka sa mama uva, amau te jeh a hi, ko jong lungmuang, khomuang mo. Kei jong lha ka hung tung le, lhangnem ten jong bia in nei sam lou. Ka pau, upa dinga ana dei. Ahung chen u le hung ki u ta ei jong, i nung ta i jeng a. Aman jong sot in panpi lou, abana second date u ka pu Pathen in nang goda, Pathen phat in um hen la. Ka dana mun ka tana mun ahi a ka hin la a. Tuin lamet pha lou bia ka nu le ka pa lungsong bang tun loi na um a. Ka pasal lom te jong a um a kei dingin hi mi lhangnem jong hi. A thupi a lou pi a. Thupi ka sa, Pathen phat in um hen la, Pathen in haosa te jong bolsol hen la, u le a deng lut ho mi mol hing na the, ka ban vang tua hung na ka, ahung ding sa, ahung gen sa, a dia te lu ko pang ma ma so ki, ka sa ka te thu gen thei mo, mo lo thu a ding thei lou bang si ka di koi ka ngaito a. Mi la mangthang ka hi mau to, u le la Pathen ka na thei lou to, kising mo ka kisa, Pathen ka mo a ka sa. Kum hi kana tapi khat sot na nia. Haokip chila chila jong song ko ba ti na hi bi a chi ko na ngaito chiang. Ban ham pa jong nei ka kisa, Pathen phat in um hen la. Tunin ko hao kam tun ka sopi te hi. Pasal bang ta mo hen la, hung pi chu hen la, ka be kum te la mai jong. Hung nu nu hung te nu le si ba ka ding sa. Ai la nge nu te sa nge Pathen na ma hung na pi tai ning ki mu le de hung ka sa ha. Pathen amau jong tua pasa. Pastor pu thumpina, upa pu thumpina, akoi akoi na thumpina te Pathen in vangpho hen lang hung pi jing ta le chu hi ka u te hi. Pu Seng le hi ka hung pu tu dal lian jong ahung jong khal tu da. Ama jong ka lungmuanpi khat ana hi a. Hi ka apiu lai a, hi ka tho a. Mi la hi Haokip chi ding jong ana kisa uva. Khompi man seng banga nang koi ve kisi. I me gen ni jong ha, ana tua chu kilian tha vai ane. Pathen phat in um hen la, tahsa dan le jong mi la ing le ing man tha seng a hi. Thugen jong ha, ha, tua ya. Chi hi jong ka gen nom a. Kipa um kasa a. Tunin kho le veng te jong, akhamset niu jong ban, lolset niu jong ban, min sia lo niu jong ban, hun sengin, na lungsetna teu jong nana tan uva, na tan topi chet ding un jong, nana tan topi chet ding un jong, kahung ngen son son a, upa pu ma in jong, tunin, Pu Hao le Kap tun vang, akum jong, ka lametna atam tah jeh um lou, Thonglenthang, Thonglunlal ti te hi, hung pi jing be be lou chi hi ka la mut mut ahi a, Pathen in hing lolhing sah le ka u le hi. Kei jong hi numei hi phungmang ho nga kana kihi a. Hanglem in jong tu dang jou lou ta di ko din. Hang lama nao don in, hao a kivaikot ta di a, hichen ka um a. Ka ngaito jeng in go masa te, bang isi dei bupi te, kila mang seng le jong bu sanga Pathen in. Hitan jeng a hung dilsah jeh in. Thupi tah in vangpha ka pahtoh ahi. Tunin, na tu van uva, na dilsah van uva, na dilsah tou uva, na til tou jel uva, apiching masang tah a, note kip dinga Pathen an pe hi dingin jong ka gingta a, Pathen ka phat ahi. Hiche ka neokhat ka pa thi tah dan ka gen dinga, khopem kahi jeng uva, Bolpara ka um lai tah u hi, Mizo gal lai tah hi di dan hi a, ei jong nao kiching kit le. Lusei, ei, i lam in ti ho ta le, Zo chu in thum khat kana um, ho Zo lama ka um, Leisang khu ka leng uva, in sa bang ahi a. Huta mun a tua, nao van sa ni chi te ana kipan ta a. In sa khat mi ni ni, bong noi hom sa uva. Huta mun a in sa khat la ka pan, dihtah na, number khat na la hi. Icha, keli a sunu. Te tua sa koi u ahom sa u. Ahom te na thei lou. Ana chiang te na uva ka pa kai chin khong ke dei le. Dihtah na khat na la. Tuia te ja jao. Ama na bo na sum ta. Midang ten keli chi che che khat a pal sa ki ke. Dim kha lou lou va. Pi ka pa pen adim adim a sun le. Ama tan ki song van khat song um lou. Bei keng a tui a song na ding a van ni kang ding a bol. Ku teng tang chet. Ahom bei a, ama tan di van khat jong umlou a bol in ka pa ni, dihtah na khat na la a, adihtah dan Pathen a tu kit dan. Ubana pute kunga a lusing tama ka ngun lai un, ama pen hao pu na si ma banga mi sung na, atate an ngol di phal lou, lou a pang den, nisa Pathen ni chiang banga pu hon lai chiang a, jong banga so a. Hei hei sa den le a jong bi tai. Anou nusia jao ta seng seng. Anou pen a anga. Manin hiyo na ta kila o. Gan nou sublum nuam lou. Pathen ni a gan khoi se lou ma. Apia a. Hubana hi, tui kuang dia ta tui la. Ava kisi lai le nga pa kisi sa nga hi. Ton dem dem. Ehe, dem dem o. Pu Dong Thong um le hung khu nuam nan che. Pu Dong Neng um le hung khu nuam nan che. Ama Pathen ni che, tham nuam lou ma. Ajin, apuan ni jin, huai le song ama me, kom ni le kum ama hi. Pathen ni che nga kan ni khat song koi. Ijin dihtah na te ne ne ya. Pu Kham Thang in, Pu Khai Chin Thong nang, numei tho lom sum kem ve. Ei sum thei lou ti bang i chi kep ti ei asa. Hilou pi hi sa na na kep ding, dumal khat a kitun ding hi sa na na kep ding asi. Akem a, huchin sum nen mo, seki na sa ma khai jong ila. Atuna, akipe bang bang a, houbung te ei kya masa, ei khila. Ahile mi khat in, U Khai Chin Thong, na sum heng sa ve. Phal lou. Bang din la, nou sum, sum ni na. Akibang a bele, teng khat le teng khat, ja khat le ja khat kihen. Ni thei lou thei. Nou va lat lou kei a lat sa. Kibang lou. Koiman tham lou. Aman jong tham lou. Houbung te na tham se na. Hichun dihtah tah in kama ana um a. Kanu itna nei a, kanu le kapa itna ahom khom uva, dam lai un. Ana jong in, ana khopen leu jong. Ka um um nauva mi ni. Tun Pu Hao le Kangtun jong. Mo in um leu jong, akham set jeng in mo lu le jong. mi noiya kima lut theina anei uva, hiche dan in hinkho kamang uva. Kipa um kasa a, kanu le kapa hi ngaihoi kasa a, hinale jong, pengtha ahitah jeh un kipapi um kasa a, kapa hi damlouva kakol lai un, kanaonu Chin Khoman Molum a kol jil in aum a, ama hi asung pai in sin, asung namse in sin, pa kisel o tile, ngap lou asa. Bang ding ne pa na namse ma banga. Kei jong sil leu chun jong seng lou ding. Mangpan Jordan lui a hung sil jeng a seng ding. Ka khoilai uva jong hamong tah a umsa. Ka ha u mong a mong. Ka si jeng uva na kah lou ding u. Na hitui u ka tunga na tusah lou ding u. Kei a ka dam le na tho tho. Ka si jeng a dam ding. Doctor a pai ding ti jong pai lou ding, kei doctor a dam lou ding, kei ka hun tung ta. Tia ka naonu Khamngai chu hoi a um tai Jacob nu. Nge lai a hi gilpi na anei. Golden ma pasa ka nu hi a da ha da ve ka nun. Ang na va ka na hi a. Jong ang dam sotpi a ka vang pa uva. Ngainun hi ta Jacob a pi nga Sangkim a pai lai ta. En ve Khamngai ching nge lai a kei na tu tan kan dampi na taka ding u ka jao. Thanhoi kim si lou, na pasal u ka mu su hi ta. Kei lungmong ta di kei tua lungkham non lou di. Na lungkham lou di, na mitui na luansah lou ding u. Na hung pian kha ding u, na hung pi ding u chi. Vaiha na hoi ta ta te ang vaiha a, chi ma bangin. 88 in Kuthon Khanson Kulset in. Kulset ang bol a hian tonga, ka pa upa, upa hin ngoya. Kulset kichai ta. Ama la pute ita, pai ut lou. Ahile, jingkal ba si second ka chiu Kuthon Khanson in anga le, second hung pai lou. Ahile, u Hang jong thunei hi siang a. Pasuan, eno, bus lang pai lou sun ni tuma mo um di. Committee jong vai ko di um lou. Khat vei vei ni kai o ati le. Hoi lou asa, bien ka kai uva. Ka pa kong ang pai a. Pu tuni ning kihol ve mo ati le. Kei piang tha ta. Ken khelna nei lou. Kei mi to jong kihao lou. Ken mi van hu lou. Ati a. Adih na na suang a, wa wa ngin lou. Himai pu hile jong pu mo min, mi mo sa pai pai te jong mi khel sia. Hei na pi mo sa kha je hi ve mo si. Hi mi hi a kimu na ya. Ahung pai a, Kuthon Khanson in thu agen a. Na pa teu hiam, na sanggam teu hiam, na tanau na lai na dom le. Alu tungang thung la hung ka bon sia. Anu ma Chin Khoman to Pasian kana mu ta uva. Ka pa hi ka ngong koi uva tung a pa o piang tha in piang tha. Tua na piang tha lou le nang pang si di chin. Cha sot kicha ka sot le nung hang san a ki ipi ba le cha. A pot ke thei lou. Hung piang tha ang ka pa. Kei man ta ngei a cha. Ka piang tha na, sisan lu, sisan lu. Ka si a, molsuang bolna na neu le hi pen. Ka molsuang a na tonsah ding u ti te, ang vaiha te. Tuni nama kum 30 lam ahi ta a. Tunia pi chin sua a, molsua thei a hing koi pa Pasian, pa toi um ta hen. Tunia hi ta muna mipi hing pai te le, upa pastor te, ahilou le kho sunga authority hao ta te, nou te panpina jeh a hi program hi ka pi chin sua thei u ahi jeh in, ka pu te le ka nu te, Mangpan thupina tang hen la, na bonpi un, na in uva na sem nom na bol nom u tampi te nusia, na hing paina uva, na tu na tau ko nang lungsetna jeh uva, nang paina uva, Mangpan nou jong hing bol sol in hing panpi jing ta hen, ita na hung in jong ning he. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tunia hung paikhom jouse te Jesu min in nabonun chibai ing boh suai nge. Tuni kichi hi ni manpha ni loupi kou a dinga. Tu, Psalm number 148 na isim le. Tuni Mangpa ni sem ahi ati bangin hi. Tuni Mangpa ni sem ahi a, himi nikho pen hi boi thei lou dia. Jesu mina thu kipe ta, ni jong hahsat lou di, go jong ajuh lou di. Mangpa in ithumna te sang mo. Tuni hi athum ngut ngut dinga, i um hun jong umna ven hina le jong Jesu mina thupeh theina hi inei te. Kijang ahi a, hujeh hi ijao thong sih dinga. Tunin kanu le kapa tanchin hi mipi te masang le ahilou le akigenna a last ding ahi tah jeh in hi, kei jong ka unau lah uva aneo pen hileng jong Jesu mina kang ding ahi a. Tuni in hi, Kanu le kapa thu hi tunia iget ban hi, hiche tua hung kisut nom lou ding ahi jeh in hi, jong ana kiha no da uva in, jong jekai som da uva in hi, Pathen in hi anga joute thupha nga achi ahi jeh in hi, anga jou dingin Jesu minin kang chel hi. Chule tunin kapu in agen bangin hi, kanu hi athuhat achi a. Kanu hi athuhat mama mai a, hoina lama hi kanu thuhat dan hi tunin ataten ajal kajou uva. Mangchin e ichi ahile, kanu thu gen ding kahi jeh in hi, kanu te unau 11 ahina a, kanu atapen ahi a, tunin kanu neote le kapu te, kanu sanggam paikhom te, jouse khatvei pulahna mo, Jesu minin nei ding gon um na chet uva. Kapu te le kanu neote mo, kanu te hi, hia kanu Manto, kanu Chinkhu anupi, ana kem mo, kapi Vungjaching ta ahi a, adang teng hi ama pianpi ahi a, hiteng hi vanin kanu pianpi te tunga kaget, chule kapu Hao te jong kei min tap, kei Pastor Thangliankham pa, Dongthang kitap kahi a, Thanghoikim kahi a, hia kapu Hao le kapi Chin jong pai a, amau gei jong khat ding ding uhe o. Pathen in goljol tahen o, tunia himi program hi suhpi ching theina hi. Tunia nasep nabol ding u, tha le jung tampi nasen na ding teu nusia a. Nang pai jeh uva program loching ahi a. Mangpan tunin note a dingin hi thupha khat ahung pe a. Pe tauvin tua chin pen um uva te achi a. Himi ngen hi kalungsim a ging ging a pa, bang e silpi a mo kachi lai in hi, tha le jung hung seng te jong thupha pen goljol na tang ding che mo. Tukum hi Pathen in ahung puina lamdang kasa a, kei jong neokhat kigel ding. Thu ngut ngut dia Pathen in tukum pui lou in chin thupeh toh mo, Jesu mina thupeh toh hi ahung pui a, hujeh in hi, thum di jong hi nom lou in chin sol tho di, ahilou a, ahile la tho di. Chi hi Pathen thu hi ajat jat um ahi jeh in hi, eima hitheina chet hi ban, kanu thuhat kachina hi, kanun hi, hichi nang chi a. Kei kapa si in kum 13 kapha a, kapa toh kum 13 nahing khom kahi a. Hinale jong, ken tam kathei si a, kapa toh hin khom a. Hinle jong kaneo lai in bolkot lah vel a kapa toh kajin a, kanu nang la jel a. Huchi lai in hi, kanun hi tuni in hahsatna tampi te nathoh in, gilkel dangtah jong nathoh maithei uva kachi a. Hinale jong aman ahung sot hingpi a, atate jal jong jou a, kanun hichi nang chi a. Ko unau hi boi jou in genthei tah le, in le lou neilou in hichin ka um uva, phai a pai thei ka pai uva, Tuibuong lama um thei ka um uva, ka unau un hichin hi, Henglung kho taisan a ka um lai un hi, in bahara a hi kum khat hi a gang ti ding a, kanu neo, kanu Ching, kanu te unau lah a, a som ching na, som ching ahi a, khat ding ding mong mong hi a um nai. Kanu Ching. A um nom lou le, ama toh hi in bahara, Koljago te a kana lou uva. Huchi lai in hi, kanun hi, hichin agen a. In mun poimo hi, na unau uva dinga, in mun kang thumsah ding achi a. Pathen in kanu thumna te sanga, ka unau un hi ahang niam, hitaven, vi mun hoi lah, hitaven, in mun, ka unau uva hi ka ngaisut a ahile, kanu thumna ga hi, ahat dan kachi dinga, Pathen in athumna asang dan te hi, in mun ni le thum neipi jong ka um tauva, Pathen phat in um hen lang. Chule kanun hi, himi, kei konga sun cheng ho jel a. Hitua atenna in mun, himi hi Hangnem khosunga in mun kadei pen ana chi a. A in mun u hi asa ahi jeh in hi, nu bang neo huteng nadei le kachi le, Hangnem khosunga dinga atunna nop pen ahi in, a in mun jong alian pen hi achi a. Huchin Pathen in adeite apeh a, himi in mun ang tanun hi maicham jong ka unau kal a kasem uva, Mangpa nang na in mun dei ing pe ta, kachi chengin akipah a. Ka unau in katen na ding u in mun khat jong kanget kha lou lai uva, Pathen kahat kha lou lai uva, kanu in, in mun poimo hi chia hi, ang na ngetsah te hi tuni in, agui tunga, chule, haosapa le, VA te, hitaven khosung te deisahna jeh a hi in mun sum kapeh masa uva kanei u jong umlou. Kanu thumna ga Pathen in asangin, amaute lungsunga semin, hitia ol ol a peh a hi tunia, tenna ding in mun kanei chet teu jong hi, kanu thumna ga Pathen in asanna ga ahi a. Tunin kanu le kapa tunga kipa thu kagen a. Hujeh in hi tunin kapan jong hulai in genthei tah in, na um ta leu jong nungton kit leu, kapan hi amolsong hi, himi khu ginna a amu hi dingin kagingta a. Kamolsong nang bol uva ahile, sisan pha, sisan pha, sing cross tunga long ven ti pen hi. Himi Mai mai gel leu chin jong kho kasat lou ahi achi a mo. Mo jeh hin tunin kaneo lai un neo khat nung to leng. Pasian ni jingkah se kanun hi dakal khat khat insung kikhopna ang neipi a, ining kitel mama mai a, ina le jong bang e agen si le, ki-itna chi lou koima bangma basi un chi te vel. Huchia tua Bible chang sun ahi pet in hung solpa na sem e achia. Tunin 2024 June tarik 3 a asi. Tarik 2 a kakihoupina a jong hichun agen a, nu nang CD najao e ti. CD bang kajao ding e tu e. Hina le jong chu adam thei hileng na u pension kamu ut hi achi a. Hina le jong tuni in ama jong aha mong taban. Si ding jao lou a nu le pa Christian Pasian ta, nu le pa kanei jeh in jong kanu le kapa tunga tuni in kipa thu kaget hi hen nan. Hule mol pumpum a ang natilkhouna teu hi kangaisut le tunin kou jong, Pasian jal in hi Kou hao le kou tun chi lou hi, Hagao lama jong aboi ka um nom lou jeh un jong Pasian konga kipa thu kaget hi banin huchianga tuni a hi, khosung te bu le me, meisa tuisa la a hichea kachin louna u le, ahilou a ahile sa tuamtuam te a nang kithopina teu le tuni a hi mi hun program nang suhpi singsatna te tunga hi, natunga kipa thu gel seng lou kanei a, huchiang hi tuni in kanu le kapa tunga, atomna ding ahina a jong la chiang in neite hun ahi. Silpi a neokhat atute teng amin tap teng ule, neokhat, thilpha bolna kanei ding u ahi jeh in jong nanga hamham sah leu chi. Kang get hi banin huchiang kou lian in hun neo neo khat kei jong pian achi jeh in hi ama i upau, tanu ahi a, ama ang tel ahi jeh in hi ama jong neokhat minute 5 vel hun hom lei chi hi kang deisah hi e, kipa nge. Ahile kapu molbolna a, hun hampha Pasian in pia in, tua kanite nagen bangin, kho hun hoilou hichi bang kal a, Pasian in kho hun teng hoisah in damna teng pia a. Kaniten thu get chiangin vadin di jong kison la voi kasa, din lou di la ka ut kei a mo. Ding teitei kahi a, tuni in. Tami program te akibol lai in kapu sina pen, kum 40 ching nuam hita mo, akum chet kathei nom te kum 88 kum a si ahi a, 1988 mo. 89 in. Tami program te kibol di, molsong te kibol di chi lai in kapa in gen a. Kapa in gen chiangin pa program bang nachi bol som u la, kachi le. Napa te toh nakihou le chin achi ama jong akum te tamta in. Kavei ni lama, hung jin in, gari neo a hung pai in, mol lum a hung vang uva, hung van chiangin singpi te kipoi le. Kei ka umdan hoilou veo, kasungte ni min kaluat sua, molsong hanna jong tua vat le tel jou kei ning achi, achi banga. Hung tel jou lou in tel le ut hoi mama a. Kapa bang tel lou chiangin kei mimal tah a jong, kalung hel mo in mo. Kapa asem pen in, apil pen in china hilou a. Asanggam teng lou a tu dinmun a kani sial niang bana ama, pasal lah a, akhang tah pen. Chi chiangin ilungsim te bang nom lou sah in, kanaote toh kakihou jel uva. Ole, apai suah suah som a ta ma le, ko kakichi u. Hichi dan dinmun hi in. Kaniten ang thuget bang kaneo lai un, kanite adang lai bolkot pen limhomna kichi in. Amaute ungten lai in kithei mel mel ma ahi a. Kaniten agen banga hia kapi le kapu in tete pen thumna nei. Kei pu pen nasep hat. Vaimim abo asang asang a nakhai in. Na asep le lungkim Pasian nathei vet lou mo kei pu pen in. Tua kani hoi in achi banga. Hia kapi le kapu pen in thumna nanei nei. In kapu kei pu pen in. Thumna nanei nei u le Pasian in nanek ding khet din nasak u mo achi jel mo. In, kapi le kapu hia pen in, kapi Hatching bang hiang dunga um lai in. 86 lai a kapan Lamka bangma tanna tung kei le jong lai simang nakoi in, hiang dunga singvah hi vel, ana kipo ve ho in. Kapi in, ngoi a thumna neisah ning chin, athumna nei jong, agui ching det lut hilou, ilu dunga thumna, akhut akoi in, anei meng meng jo sah jel. In hichi dan a um in, kapi le kapu pen thumna nei, anei dungjui a, kaniten achi ma bang uva, atu ata teu jong alo ching suah mo. Keipu pen aloching ama, aloching lou ama, kou sunga kithei lel nungin, vasau get dan in ma, hichi dan hi in. Tami program akibol di laiyin, program khat pou pou ibol chiangin, thu go go igen le jong, min nachim thei hi chiangin, kanite jong kahoupi a, ni einaote khat, Vahboi ma, einaote khat lasa thei khat um ahi chiangin, kang jopi ding hi chia, kei Niangjokim dena lasa pen mo. Inite, ipaten, bangma hung pia kei ahile jong, ei insunga lasa banga nakingai dingin, kipia le jong nakipah di, kipia kei le jong nakipah di cha ken jong, kang jopi suh lel mo. Kachin tun maban huna program inei le jong, ama pen lasa dia ihat thei hi ge ahi chi jong kang gen be la u thi van in. Nopna dana tunga, special number, phatna la khat ngom tei kei le, kigum geu gou chi kei mimal ngaidan ahi a. Thu gua kihing thei lou. Ilunglen, ikhongai cha jong thu igen sam ma mo. Pathen la dia ilungsim a ngum in la kisa hiau hiau in, insunga eima mimal tah jong ki um ahi che in chin. Kanite ka request in, kang jopi ding hin, ei pia le pia lou pen, phulah lou mo. Ama dinga jong, mi lah a adin, atam sem le ahoi sem hi mai ahi chi, kang gen be la u thi van in. Maban huna program te inei ahile jong, atom tom a jong um thei in. Ei naonu lasa sem khat nei ihi chi Pathen mina kang gen be la u thi e. Kei hun hi sitan jou vangin, ka gen khel um le ngaidam o. Ahile, a program botsan ning chi da un lan. Jokim hi akino sim jia in hi, akino lou mo. Akino lou ahile la, da chiangin thilpha bolna, abon in kibol van la khat sa sa le mo. Chi hi tua ulian in ang deisahna toh kang chial hi yo. Chanute phat chu, chan chung in kipa thusei nei hile kichai ding ahi tai. Ahile request um jeh chun, tunu na, Niangjokim na. Tunu Niangjokim chu, la khat hung sahpeh u hen lang le phante. Ka lei hinkho nunna ta in ka ngasin. Ka mihem deitelna bangin hinkho ka sang le. Sithei lou le mang thei lou bangin lunggel in. Chapona le kiletsahna te ka lungsung sel in. Ka mihem nun hi hamuan ji. Lei a muan mang ding bou, lunggel in hamuanpi. Ka tahsa ka poimo thei pha lou in. Beidong ta le liam ta, ka lhagao panpi ngai thum u. A o hi ngai hiat sa lai o. Ka tahsa deitelna a ka polona ding. Ngai beidong kasa, ka kisah lai in. Kei hin mi khat a asim thu kin sa in. Sithei lou le mang thei lou, tan toh mun ding sia in. Asah ngaina ang sunga hin kei, kei bang lou ta mai hu. Ai, ai, na, ai, hu. Hina e mo. Lei a muan mang ding bou, lunggel in hamuanpi. Ka tahsa ka poimo thei pha lou in. Beidong ta le liam ta, ka lhagao panpi ngai thu. Jokim, hung ngaitah napi Pathen thangvah in um hen lang. Abana, kipa thu seina hi, inneite mu ding ahi, hiche hi. Kei hi tuni hin, conduct jong kahi in chuteng le, kipa thu seina jong hi, kabete ahi jeh chun hiche phat hi ken alom a kahin lah ding ahitai. Ipi jongle, i program jong hi akichai koi khat ahitai. Hiche hi ken kahin neichai a, thil kabolna kahin nei jou teng ule, Pastor pu in ankong taona anei ahile, ankong i um diu ahitai. Hijeh chun tuni hi, jet le bei a hung kalsong, tu le chate hihen lang, chuteng le pi le pute hijong le chun, nei ngailut uva, nakin khoh tahtah, nadong khoh tahtah ho nahin dalhah uva, hiche kanu le kapa songdoh a dinga, nomngai tah a nahung kalson jal uvin, amasapen in insung mi thalheng in nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Program hi chol jong isah tah maithei uvin hijongle, hiche kipa thu hi seilou thei ahipon, tuni hin pontho tah a amasapen in videography, chuteng le kitup tah a cover eibolpeh u Gibeon Media ho chunga Haopu Haokip ama hi, ama chunga hin kipa thu seijou lou kahin phong in. Aban le acknowledge hin bol ding hi atam in. Tuni a kin thempu a ipanpi u Pastor L Nehkhao ama area pastor pa jong kin le dong khoh tah nei hen lang hijongle, hiche kin gon ngailu a khohsah a, amun le phat na kin ho jouse eichaipeh jal un ama chunga kipa thu iga phong uvin hiche chu. Inneite langa U Beilhing le chate ho chun hiche pastor pa hi ama chunga thilpha bolna pa hi inei doh peh peh ngal uva ahile hung na vah jeng ding ahi na. Kin thempu, tuni a kin thempu a eipanpi pau pastor pa. Chuteng le adang ho hi, kipa thu sei ding ho hi, hin sei jal jal jeng kating. Chuti le houbung mite ho jong tom ngai tah a, tuni a hiche kin gon a dinga, houbung a hung kiphon keu hilouvin, chuteng le intin a hung kitepna ho jong nei gelkhoh peh uva ka kin uva dinga nei hung suhbulhit peh jal uvin nangho jouse chunga kipa thu kahin phong uve. Abana, khanglaite hon jong hall arrangement hihen lang, ipi ipi hihen lang hijongle, tom ngai tah a, hiche program chohnoh pha hel beh a na vah tah a, nei bol chaipeh jal uvin jong khanglaite ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, chuteng le bu hon dinga kiminphah ho, ahung pang theilou ho jong aumin, chuteng le gunchu tah a hung pang thei ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, chuteng le me hon dinga kigong hon jong kitup tah a na mopohna ho nahin lah uva, kitup keicha a pan nalah jal uvin jong nangho jouse chunga jong kipa thu kahin phong e. Chuteng le tu le chate hi alhangpi a hin behing lang, chuteng le hengdung, chuteng le alu sintam hihen lang, chuteng le hiche langa, Singngat side a, hoilai lai hi kahepoi. Tu le chate ho pontho tah a, hiche ka kin gon uva hung lha ho jouse chunga jong kipa thu kaphongin, chuteng le adeh a, jan hi phat in sel ana kipon, sel in katupa u Jacob alho lih dih chan in, kakhang thu vai chu kasuhmil lou diu ahitai. Chanu te an ngeh be a jong kapeh mai thei uve, chanu kahou a kahou uve. Ipi ham, a mobile phone jong asai keh pi, chuti le atoka jong asai keh pi hi. Hiche chu, atha chohpeh ding chu kagel u ahi, ahinla chu kichohpeh ahile, hiche chu thupi talou ding ahi. Hia chu hiche chu amelchihna aman ana kikoi ding. Kapute kin nei ni ahi tabang hi, kato ahi, ti pa chu ngailutna chu chi a chu kihon jong tabol a kangailut be cheh diu tia kaphon u ahi tin. Lalpu Behing a kona agari hin podoh a, gunchu tah a hung ahin, chuteng le adang ho jouse, chanute ho jouse jong, muntin gamtin a hung ho jouse jong, nachung cheh uva kakipah in, chuteng le tua Pathen vahchoi la eisah peh u, Nengjokim amang chu, nachunga kakipah uvin, tua hin, Hoinu le, Nu Hoinu le, U Veilhing chuteng le, anite hon le, chanu Boi Ning, Ningboi in, tua pute ho, thilpeh peh ding ho hihen lang, pon o peh ding hihen lang, chuteng le, thilpha bol ding ipi ipi adang dang ho chu, Hoinu in, phat hin lan tin hiche ho chu hin bol, aban ban hin bol hen le phat te a. Tuin hi, abepa le abenu hung hen lang, pon khat in silpeh he o, in neinun. Hung khom jeng vo o. Benu le bepa hi e, hi insunga thunei pen. Amaho lung nahol jou pou le abaisai tai. Silpeh o le. Ubana, keiho inkuan, kachate neo lai uva, sikul a ang na kho kha, ka u Dalian u ama hung jou lou le jong, ka u, ka mou Niangnou hung in aman jong pon khat in silsah he o. Hung o mou. Mi phel tah hi e, ama hi. Ubana tuni a, kanu hi ana phel in atu, dan second. Tun kapute lama, kapu Dongtual ing ding he o, kanu nao. Ama pon khat kang silsah ding a, ama le kapu Kham, Thanglian Kham hi pon kang silsah ding uva. Anam in silsah tho niu e. Kapu Kham, Pastor Thanglian Kham um ei. Aum lou ahile, ala thei um le ka pu Hao in la sa le mo. Hun chet chet ding in a. Pu Hao. Ling kila. Hubana i pastor pa, Hangniam pastor pa, pastor khat ka nei sun sun u jong, aman khat in silsah he o. Pastor Ngamkhomang. Khuche kana mangil kha a, ka u ang tel thei. Ka u Thang mo, Pumkhan Thang ama jong pon khat nang silsah e o. Ama. Ka u Thang hi e, ama Singkangphai a teng. Hubana ka u alian pen chitai mo. Ka u Pau hi ing tel jou lou tale jong tuni in hi nu le pa khutung asil atomna dingin. Ala thei ka u Chin hi ning la sa le mo, tala a ta pen hi a. Ka u Chin pai he o. Hubana ka haosapu u, ka u Thianlal hi, ka u inkuan, ka u unau, in mun ka nei jou lou lai uva jong bat le tham a ang na teng sa. Tunia alim ka bel u haosapu in jong khat ing silsah he o. Pon khat ing la sa o. Tun, ka mo in ung na tousan hen lan, tute, min tapte, thilpeh na benu ung pai he mo. Tun benu, ama thakhel dingin pai he o. Ka nu hi aphel a, adam lou lai in, atu amin tap teng hi, pon khat khat ana pia a, hinan le jong, asi in jong akipe kit a, atute vangpha kasa a, tua jong tang kit di ahi uva. Pa toh Tapa toh Lhagao Siangthou, ama ahi. Atan di dan hi e, tuni in hi, ka nu Liannu, ka nu Chingzaluan in tu khat ana nei a, ama hi Luanngaimang hi, Tangpi jol a, ane, atate nga hinan le jong sita in, tunin a u mo ka ni u Khumniang, aman hi melmu in bel khat la sa le. Tun abana kapa a ipan dinga, kapan tu nga ana nei a. Tu tampi ana nei ding ahi a, kanu le kapa. Hinan le jong sem seng seng u, atu di teng u mi teng aban pi abei u ahi a. Hujeh in ama vang toma, kapa tu amasapen Thongkhansuan, ama jong sita a inkuante, atanu ama hua. Aji jong um mo. Oi, aji ning la se, aji jong kathei nailou hi e. Oh. Kapa min tap masapen, ji hi e, ama. Oh, Pathen goljol he, oh. Abana Thongkhankap. Ung kisa he, oh. Thongkhankap bana, Thongkhanmang, Thongmang jong asita a, atute jong ama sanga sima so, sa jo tama. Asanggampa Kamlian, ka u alianpen, Ginkhannuam, Ginjanuam, Ngoiphai a um pen, tapa alianpen hi e. Ama noiya pen ahi a, Thongkhanmang pen. Hile jong ana um nailou ahi. Abana dingin Thonglunlal. Thonglunlal. Thonglunlal bana Thonglianthang. Ang kiguang o. Thongthang. Abana dingin kanu tute lah a atapen Haongaiching, kou Ginnom tanu. Hao Chingsennom hi. Chingsennom bana Chinghaonom. Chinghaonom payo. Chinghaonom bana dingin Chingneiva na kiging o. Chingneiva. Chingneiva bana Chingmary. Chinghoiniang. Chinghoiniang in la o. Chinghoiniang bana Chingmary. Chingmary bana Chingngaiman. Chingngaiman aumlou jeh in hi, kapu Hao tanu ahi a, aman apan ahung lahsah ding ahi e. Chingngaiman avan. Chingneiman mo? Chingneiman hi e. Thilpha bolna hitan hivan in, ibol chinglou jong umvan hinale jong, ibol kha te jouse Mangpan gol, tunin atomna jou kima ding ui. La ngai tah sasa jou kim hi, Pathen in ahoina te apia a, aman jong hoi a um tan. Jokim in kipa thilpeh khat lahsah o le boi. Pathen in ningolsol hen lang. La tampi sa din ningolsol ta hen o. Kei hon hitan a jou ninge, kipa inge. Kei jong thil khat neo khat kagen u ta. Dang in hitan hun bol chiang in a present hun chi in kikhen ni hun dan hun ka nga nga le hun ta kei a. Kei kapu hi asin ani kanei ta. Leng mong thilpeh tampi jong kapeh uva thu tam gei thei lou kei chiang in. Ken jong amau min a din a kapu manmo dingin. Kanaote, unao, kadang a le numei thum kei uva, hilou, pasal thum mai mai kadam uva. Thilpeh khat kanei nom a, kalomnu toh hen la. Ui kapu Hao le kapi Vei in lahsah le. Kahung jo nai le te. Kanao hung nei mo. Nanaote hat le lim kila ve bo. Simo. Lim kila bo, lim kila. Smile. Adang hi poimo tantan um de o. Iphat u hi pung 3, pung 3 chat a hi bu neh diu kiti hi themchat chu. Hijongle, imat chan diuva chu pha ding ahi. Achaina a ken, tuni hin kabete ni chunga hin thilpha neocha khat kahin bol nom in. Ajeh chu mi tamtah hi anu apa songdoh jou louva, khang ni khang thum a jong anu apa lungsong songdoh jou lou tamtah um ahi. Tuni hin kabete, U Gohou le U Kamtun hi kapahcha mama jeng lhon in, akitho thei lhon in, chuteng le tuni hin tehse teni song hi doh jou a um lhon jal hin, kakipah in, chuteng le mipi hija vah jou thei dinga Pathen in phattheiboh lhon a, chuteng le Pa Khaichinthong le Nu Hatjaching jong Pathen phattheiboh a, achate ho, atute ho, Pathen phattheiboh achan uva mi hija hi vah thei ding le jin lhun thei dinga akoi u hi Pathen phatna ahin, kakipah mama jengin, thilpha hi lentah jong kabol nom in ahinla, kabol jou pon, eiho, chondan a chun hiche pon lah a, amin len pen hiche Saipikhup hi, U Gohou le U Tun hung han hen lang, khat khat in silpeh lhon ing kati. Houbung u nang. Henkong taona le phat chai taona chu Pastor Ngamkhomang ama in taona eineipi diu ahin, chuphat le kasei bang chun kino po tin me jong atamin, bu jong atamin, ol ol in kiline utin, queue line i maintain bol utin, kitup tah a ineh soh kei diu ahi, chan soh kei diu ahi. Ti chu achaina kasei ding te. Tuin Pastor pa in henkong taona le phat chai taona hin neipi lou phante. Taote. Loupina le jangaina dimset ka Pathen u Hepa, nalungsetna kidang tah teu kachang nalai uvin, naphattheibohna teu kadong jing thei nalai uvin. Adehset in tuni nikhoa kapau, kasopipau pa Gohou ahin, eindeipu in, ama hin aji acha, asopi sanggam te ho toh naphattheibohna te ho dong jing puma aum talou, anu le apa nadalhahna, hiche hetjing dinga song adoh program te ho hi, ka program te ho ban nei chao chao toh pia, achailam no tia nei koi thei tah jal hin kipa thu kalhut kit u ahi. Ka program uva kabol katoh katham jouse u mihem hina kipa val jeh le thanop val jeh a kabol khel u jong um intin, kasuhkhel, kabol khel u tia nangman nei ngaidam jong lang. Nangma lunglam a katoh khah na teu nangman phatthei neiboh pi jong tin, nang panpina kathum kit lai jong ahi. Tang kikhandoh ding kahi tauvin, mihem kahiuvin le lou chalou tin kaum pouvin, kakilhon a, a inneipa, nanu le pa hetjing na dinga hiche angailu uncle song ho jouse neh ding don dinga hiche ankong ahin bol te ho hi, hiche hin ne ding kahiuvin, tuisa meisa la hin songdoh a, hin boipi a, neh thei dinga hin luidoh ho jal in jong namin kathangvah kit u ahi. Hiche hin ne ding kahiuvin, ane ding ho jouse hin kakingailut nauva, tu sanga phajol hoija chia kingailutna hung um be a, keiho a dinga damtheina, tahsa phelouva hung pang dingin, kami chan cha ding phatthei neiboh pi jong in tin chan jouse chu nakhut thenga kilhandoh in, chonse a kaum lai tauva, thisan mantam tah in lhatdoh ka Pakai u Nazareth Jesu Christa mina nakoma kahin thum ahi. Amen.